Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц ленкгӕнджыты хсӕн ерыстӕ, архайынц дзы горӕты ӕмӕ районты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 архайӕгӕй фылдӕр. Абон у ерысты дыккаг бон. Ӕрыгон спортуарзӕг фӕсивӕды ӕнтыстыты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Спортсментӕ хъуамӕ ленк кӕнын ӕрмӕст сӕйраг тӕрхонгӕнӕджы амынддзинӕдты фӕстӕ райдайой, кӕннод сӕ ерыстӕй аиуварс кӕндзысты. Фӕсивӕд размӕ тырнынц. Дӕ ныхмӕлӕуджытӕй иу уысм дӕр куы фӕраздӕр уай, уӕд уый дӕр уӕлахизӕн фаг у. 50 метров вольный стиль, 50 метров на спине, 50 метров брасс и 50 метров баттерфляй. 100 метров вольный стиль, 100 метров на спине, 100 метров брасс. Сывӕллӕтты архайд у дыууӕ хуызы. Ерыстӕн хатдзӕгтӕ кӕнынц ӕппӕтадӕмон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ленкгӕнджытӕ сӕм сӕхи рагӕй кӕй цӕттӕ кодтой, уый бӕрӕг у, сӕ фарсмӕ ӕппыныдзух сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. За своих тренеров они хорошо меня тренируют. У них нет такой, ну как сказать, они не такие расслабленные, они не расслабляют учеников. Я плаваю брасом, и я пришла на эти соревнования, потому что я люблю плавать. Мне кажется, что плавание и вообще вода – это жизнь. Тыхджындӕр ленкгӕнджытӕ баххӕст кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды иугонд къорд. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй 100 метры дистанцийы арӕхстдзинад уӕлдай хорз рабӕрӕг вӕййы. Очень сильная и сложная дистанция. Для такого возраста она особенно сложная. И не все дети могут ее проплыть. Но тот, кто может, тот плывет и двигается вперед. Фӕлӕ ерыстӕн хатдзӕгтӕ кӕнын нырма раджы у. Ныр цӕуынц дыккаг бон. Разӕй ленкгӕнджытӕм цалдӕр къӕпхӕны ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый фӕстӕ алы кары дӕр уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты. Дзӕзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.